Сәлам достарым! Гитарала моң сығарам тип бармақтарын қанаты біткен, бұл ішке бар көңілен алған қыздар малайдар менен таныштыруды дауам итәбез. Һеҙҙең менән мин Салауат Заманов һәм беҙ бергә Ҡош юлы балалар буйлап сәйәхәт ҡылырға әҙербеҙ. Остыҡ! Ҡош юлы балалар конкурсы Тамыр балалар телеканалы һәм Ҡош юлы хәрәкәте йәштәре менән берлектә үткәрелә. Быйыл бәйге 4-нче тапҡыр ойошторола һәм ошо ваҡыт эсендә проектта Башҡортостаныбыҙҙың төрлө район ҡалаларынан рухлы, йырлы-моңло ҡыҙҙар малайҙар ҡанат ҡаҡты. Быйыл иһә интернет селтәрендә үткән һайлап алыу турына 20-нән ашыу бала ғариза ебәрҙе. Әммә беренсе турға ни бары 10 ҡатнашыусы үтте. Улар барыһы ла үҙенә остаз табып финалға әҙерләнәсәк. Һеҙгә хөрмәтле тамашаларыбыҙ аҙна һайын беҙҙе ҡарабарға ғына ҡала. Рухташ, моңдаш булайыҡ. Бөгөн мин һеҙҙе Күгәрсен районы Мораға ауылы ҡыҙы Илүзә Ҡыҙрасова менән таныштырам. Иҫ киткес рухлы, яғымлы тауышлы ҡыҙ Илүзә. Шундай мөләйем, итәғәтле, тыйнаҡ, башҡорт телен һыу кеүек эсә. Онотолоп китеп Илүзәне маҡтап тик ултырам. Үҙе менән танышайыҡ. Мин Ҡыҙрасова Илүзә, миңә тәүәл 16 йәш. Мин Күгәрсен районы Мораҡ башҡорт гимназияһының 10-нчы класс уҡыусыһы булам. Ысында әйткәндә, Ҡош юлы балалар проектын мин күптән беләм. Беренсе миҙгеленән алып күҙәтеп барам. Һәм үҙемдең тиҫтерҙәремдең шул тиклем матур итеп, моңло итеп йырлап, гитарала уйнағандарын күргәс, минең дә гитарала уйнарға шундай ҙур теләгем тыуҙы. Һәм күпмелер ваҡыт үткәс, ата-әсәйем тыуған көнөмә яңы гитара бүләк иттеләр. Һәм шул мәлдән үҙем интернеттан ҡарап, өйрәнә башланым. Һәм шулай усаҡ янында бергә ултырышып йырлашҡан дуҫтарым, ҡайһы бер ерҙәремде төҙәтеп ебәреп, шулай уҡ яңы алымдарға ла өйрәттеләр. Башта әлбиттә ауыраҡ бирелде, бармаҡтар тыңламай, аккордтарҙы алыуы әҙерәк ҡыйыныраҡ. Ләкин һуңынан бар ҡыйынлыҡтар үтә һәм матур итеп, яҡшы итеп уйнай башлайһың. Гитарала мин оҙаҡ уйнамайым, бары тик ошо үткән йәйҙән генә ныҡлап, етди ҡараш менән уйнай башланым. Гитараны һайланым, сөнки гитараны миңә шундай моңо оҡшай һәм гитара хәҙерге ваҡытта бик актуаль һәм гитара менән бик күп кеше шөғөлләнә һәм гитара менән бик күп мөмкинселектәр бар. Йырһыҙ үҙемдең тормошомдо күҙ алдыма ла килтерә алмайым. Әлеге ваҡытта мин үҙем төрлө йөрәк түренән сыҡҡан хис-тойғоларымды ҡағыҙ биттәренә теҙеп шиғырҙар ижад итәм. Тик әлегә көй яҙып, гитараға йыр һалғаным юҡ. Әлбиттә, барыһы ла алда финалға яңы йыр яҙырмын тип ышанам. Ҡош юлы балалар проектынан мин гитарала уйнау һәләтемде арттырырмын тип уйлайым, яңы дуҫтар табырмын, яңы тәжрибә туплармын, шулай уҡ яңы алымдарға өйрәнермен. Һәм был проект саф башҡорт телендә үтә бит инде һәм башҡорт телен үҫтереү маҡсатына ла үҙ өлөшөмдө индерермен тип уйлайым. Йәшлек урамдары, тулы хыялдары, без шатлыҡҡа туймаҫ итәрҙәр. Сөйөү кәлләре беҙҙең хаҡта әле, япраҡ яра-яра һөйләрҙәр. Сөйөү кәлләре беҙҙең хаҡта әле, япраҡ яра-яра һөйләрҙәр. Илүзә бик моңло ҡыҙыҡай. Матур, сибәр үҙе. Теге эстәге мелодизм, мелодияһы, теге тау шишмә йылға һымаҡ. Моңо, бик ныҡ моңо бар. Үҙе лә аңлап итмәй аны. Эсендә әллә нимәһе бар, теге күренеп тора, композитор. Сөйөү кәлләре беҙҙең хаҡта әле, сәскә ата-ата һөйләрҙәр.
Үдім де анан бек көп нама өйрәнәм. Мына осы мелодияны үткәргә, теге ердарға опевать милай ерда белмәйм, сындырысын әйтергә. Шулай яратып торып кына ердай, прямо. Кайдан, ул кемдән икән, может, әсәһенәндер. Unutmaktar әле япрак Башкортсала бик һәбәт һөйләшә, үзе лә бик ихлас. Кадыкай. Сөйүк әлләре Unutmaktar әле япрак кыя-кыя көйләрдәр Япрак кыя-кыя көйләрдәр Япрак кыя-кыя Илюза Кыдрасова Ришат ағай Сөлеймановтың командында қанатын нығыта. Меніңсә бик үзенчәлекле дуэт. Ришат ағай гитарала уйнарға өйрәтһә, Илюза башкорт теленнән оқталык дәресе бирә остазына. Шәп бит. Сәлам, Илюза. Сәлам, Ришат ағай. Хәлдәр нисек һинеке? Бик яхшы, Аллага шөкер. Һез әйткән өйдәштәрдән берешем, бере язучының һүзләрен алып, көй язып карарга. Гитараны алып, Әйе, теге рус әйткәндә схода инде, әбе. әйе. Нимә килеп сықты, тыңдайыкмы? Тыңлап карайык. Үҙемсә алып карагайным. Осам тиһәм, канатланып, йондоҙҙарға кемдәр тыйыр. Барам тиһәм, яндарыңа юлдарымды кемдәр ҡыйыр. Беренсе тордан һуң Ришат ағай беҙгә өйөштәре биргәйне һәм шул өйөштәренең береһе ул берәй яҙыусының һүҙҙәренә үҙем көй ижад итеп, көй яҙып, йыр яҙып ҡарау инде. Һәм мин Сулпан Миңлеғолованың һүҙҙәренә кемдәр тыйыр тигән шиғырына үҙем көй һалып ҡараным һәм матур ғына килеп сыҡты шикелле. Афарин. Куплетта һин форте шайтып задуманамы? Тауыш менән форте йырҙарға. Әйе. Гитарала һин шым гына баштайың бит инде. Әйе. Һәм припевта һин тоже шулай бер тигеҙле бара. Һин шайт үҙең эшләттеңме? Әйе, үҙем шулай итеп. Мин уйлайым, куплетта шым гына итеп баштар кәрәк. Әйе. А припевка теге шөп мощь күрәтер өсөн теге полный голоска сығырға. Был бер нәмә. Һан гитарала уйнағанда гитараң нығыраҡ йырдай һинән ҡарағанда. И теге рус әйткәндә лязгает. Матур ғына, нежный ғына йыр. Ах, теге заводта кувалдымын, тас. Олай ярамай. Тияҡ-бияҡа аккордтар ҡарайың. Барына яңыраҡ ҡына өйрәнә башлағас, шулағыраҡ ҡарайым. Булай матур сыға. Һүҙҙәр юҡ. Интонациялары вис һәбәт сыға, только бер урында һин килеп сыға. Күберәк распеваться итер кәрәк. Аны таба алмайым мин ҡайҙан һинең сыға. Әллә танауға йырҙайың, әллә дыхание юҡ. Танауға йырламайым. Шул әҙерәк распеваться итһәм инде шулай килеп сыға. Күберәк распеваться итеп йырлаһам, Тороп, осанка төҙ генә итеп кенә шулай йырҙарып ҡара кәрәк. Һәр динамика аранын ҡарайыҡ әле. Һин шым гына итеп баштайың өбө. И тауыш менән тоже шым гына итеп ҡара әле. Припевын йырҙа ул обычно припевта теге важный иң һүҙҙәр. мөһим. Без гитара. Мин Ришат ағайҙың ҡанаты аҫтына эләгеүемә бик шатмын. Мин тәүҙә лә шул тап Ришат ағайҙың командаһына эләгергә уйлағайным. Һәм беренсе көндән беҙ ысындай бер команда булып киттек. Ришат ағай беҙҙе төрлө алымдарға өйрәтә. Гитарала дөрөҫ һәм шәп итеп уйнау, нисек итеп үҙеңдең өр-яғы йырыңды матур итеп яҙыу серҙәрен аса. Ришат ағай менән беҙ оҡшағанмын тип әйтә алмаҫ инем, сөнки мин күберәк лирик йырҙарҙы яратам, ә инде Ришат ағай шундай дәртле, шәп рок йырҙарын башҡара. Һәйҙә шым гына итеп кенә баштайыҡ. Осам тиһәм, ҡанатланып, йондоҙҙарға кемдәр тыйыр.
Ям тиһәм яндарыңа, юлдарымды кемдәре кыйып. Бүгінгі Ришат ағай менән дәрес бик шәп, күңелле һәм файдалы үтте. Сөнки Ришат ағай да үзе бик шаян, күңелле кеше, уның менән эшләү бик рәхәт. Сөнки ул бер караштан кайһы яктан эшләргә, кайһы яктан ныгытырга икәнен күреп, аңлап тора. Бүгенге дәрестән мин үземә бик күп асыштар эшләнем. Был проектта катнашуда авырлыктар күрмәйем, бары тик ошо гитарала уйнауда авырлыктар күрәм, сөнки күптән түгел генә уйнай башлагас, бары аккордтарын алуы кыйынрак ине һәм беренче турдан һуң Ришат агай нисек дөресрәк алырга өйрәтте лә һәм ошо бер ай вакытында мин ныклап өйрәнеп, хәзер инде бары яйлап килеп сыга башланы. Был проектка Башкортстаныбыздың шундый талантлы, дәртле, сәмле катнашучылары килгән. Шуңа ла финал әлбиттә бик сагыл, дәртле, шәп буласак. Катнашучылар барыһы ла бик көчле. Мин был проектка еңер өчен килмәдем. Үземә яңа асыштар алырга, яңа дуслар табырга һәм ошо Кош юлы балалар проектының атмосфераһын тоерга килдем. Мин бәхетле әгәр тойһам өйемдә уйнап көсөн. Өйемдә уйнап көсөн. Вот шулай. Дыклап үҙҙәрен ятлап, бит һәм бик матур әҙер йыр килеп сыға инде. Һинең исендәге композитор теге прям матур, теге лирический, прям мелодический. Вообще. Рәхмәт. Шулай итеп, дәрес бөттө. Ришат ағай дәресен ҙур рәхмәт, бик күңелле, бик шәп үтте. Мин һине бер мәл өйрәтмәдем. Һин үҙең бис рәхәтләнеп уйнап тилтера. Тәүге турда Өфө юкәләре тип йырлаған кыз финалда ла бер кемде лә битараф калдырмаҫ. Ниндәй генә эшкә тотонһа ла еренә еткереп эшләй Илүзә. Безнең проектыбыҙға матурлык һәм йәм өҫтәй ул. Ә инде башҡа ҡатнашыусыларға килгәндә, һәр бер ҡошсоҡ тураһында интернетта сығарылыш бар. Тамырҙың YouTube каналына рәхим итегеҙ. Беҙҙең менән моңдаш, рухташ булығыҙ. Ҡош юлы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.